Proses instalasi water heater, wastafel dan kran kloset duduk. Satu mesin water heater buat 2 kamar mandi. Kita siapin kenik khusus water heater. Nih kenik buat air dingin. Dan teh buat air dingin. Siapin teh kuningan khusus water heater. Kita sambungkan pipa yang dari mesin ke teh kran lantai atas. Jangan lupa ring dan karet harus ada sebelum dikencangkan. Kencangkan pakai kunci pas ya guys. Nah nih penampakan instalasi wastafel, water heater, dan kran kloset duduk.